Awle, awle, tuni hi tengah Zokhawthak ah na na paisuk ung e. Innkuanpihnu tawh, a neu pen Sangsang tawh. Nuam sa mahmah e, sa mahmah ung e. Ina hih dan khawngah tutu zong hi peuhmah lo, kitu pongpong hi, hi pong e tuni bel. Ina hih inn mailam hi na cycle hih Zogam lam ahi hang a maw, tua ei zat India cycle, India cycle a maw ka. Sen cycle 125 te kilim zat peuhmah in bo hi tengah dim phei zihziah e. Tuni pen ni 13 maw, October kha hi e. Ina hi tengah, hi tengah om teng deihdeih kingah hi e. Zokhawthak khawngah a om na om zenzen vua le na api dih vo. Saithak lian hi in maw. A honna uh pen tun kal nih khawng lian bek hi panin ah kician mahmah. A zaw deuh na bai khawng a duhte dia maw. Bai a thei lo i om na. Mizote in bai cin ah en bel ei le huan khop ngeingai hi mai lo dia. A tuamtuam maw, tampi tak koih khawm ngeingai, huan khawm ngeingai cih dan in amau pen tuate pen bai cin ah, uk mahmah se uh ei ve, sanggam Mizote bang pha deuh maw. Zong lim takpi hi. Tua Zokhawthak a om na om vua le, hih innpi, Kawlgam tawh gamgi lei maw, gamgi lei khiang lian hi ei. Gamgi lei khiang lian hi panin ah a pam deuh pi 200, pi 300 na khawng ahi mai nam maw, tua khawng a lei hi pah maw, Mami pai pheina a kimu lo deuh lian a lei am phei hi pah. Ina lei bul lian taktak hi ei maw hih. Kawlgam lampang panin ah India na pai zenzen vua le zong lei nong khen phei lian vua na inn muh masak penpen uh tua innpi pen hi pah ei maw. Ina tua tengah ei Tedim pau in zong Zo pau ci dia maw, Zomi pau in zong tua ka pau dan in zong kipau thei maw. Thei lel uh, tuate Mizo pau in zong thei, tuate Falam pau zong thei uh, an sai a nasemten maw. Ka theih ngei bel hi kei inah, hong cawng ngiasak gawp cih zong hi keng inah, tua khat gen hi ngei. A utte dia maw, a thei nuamte dia cih pangna hi. Cawng ngiasak in zong cih hi kei maw. Ina cawng ngia ci pak nin maw, cawng ngia phatna ci ninah Zokhawthak ah inn mun le a inn a omsa, a kilamsa luah pah theih sitset ding. A inn, amah pen a inn pen, a mai a lampi, mawtaw lianpipi zong a ta, kat dia kizut khin. Tua ciangin ah a nuai-ah zong lampi a huan khangah pai inah ken lolo maw. A yang inah themcik khat pen, khamsuk pian inah tua dan a ken vengvang hi lo. Inah tua a deih na om vua le i comment ah maw, gen vua tawm no inah zuak ding ci ei guai. Zomite Zokhawthak ah tampi tak om ta maw. Inah Zokhawthak ah Zomi pen tampi tak om khin hi. Na om nop vua le inn zong lei ding om hi ci. Comment ah ahi zong inah, ka phone number khawng ahi zong na deih vua le ngen vo. A deihte ding inah maw, tawm no khat inah kingah ding a inn zong, a man hong zai inla, a inn mun khawng zai na cih vua le zong nong sawl nop vua le, na na pai thei ding hi maw. Tua ciangin ah kei tawh hi lo ah a nei innkuan bangkua tawh direct a no zong kiho thei ding maw. Puaisa cih dan kei hi lo inah, no a inntekte tawh kiho ding na dek zawh zahzah uh, India teng 10 a na ngah vua le zong inn mun le a inn ngah pah ding. Inah amau vai khat nei uh ahih maninah tua hanginah a zuak khia nuam uh hi maw. Tua ciangah i khuanawl hi lo ahi. Khuanawl hi lo inah khualai mahmah hi. A khiang khawng a biakinn khawng zong a om maw. Inah i tua a deihte ding maw. Kei mahmah in zong etsak thei ding hi. Cih khat tua khat hong gen nuam ing ei, tawm man mahmah ka zuak ding ci maw. Tua cianginah sai zong a lei nuam na om vua le sai khat maw. Bazar i cih zitan khiang lian, zitan cih ding hi pah lel maw. Zitan mi inn zom lian hi inah kinai mahmah a khiangah mawtaw lampi pai pah maw. Tua mawtaw lampi amah inah, i tua sai inah anto inah mawtaw lampi khiang hi inah a nung lian pen bazar hi pah maw. A nungah paisuk lian leng tua bazar inn sa ahi zongin ah, meh ahi zongin ah, vanlehna dim zihziah maw. Tua ahih manin tua zong a deihna om vua leh a manlang theithei in ah hong contact vua maw. Bazar kim ahih manin ah mi in deih thei mahmah kha ding ahih manin ah kideihsak ahih ciangin a kihawm sawn hi hang ei. Ko bel ahih leh hih ah i muh dan in ah Sangsang tawh, Hoihnu tawh, mawtaw tungah tuto leulau khin uh ei leh. Hiah Piangpiang maw. Amah zong a bang ci hiam, a lu na gak velval ve aw. Menta dan a sem diak ci lo diak. In ah naupangte pen tu in ah Khuado sangkhak ahih manin ah sangkhak sung maw. Ni khat ni nih beek in muto nuam hang ci uh ahih manin ah bangbang hi leh a ciah zong om kawmkawm ta sam ahih teh zong tungto le hang i tutphah ding, i silh i puan ding, kisam ding ahih takteh ci-in ah ko i zat tawm khop tawh picnic dan in ah, khua ciah takpi picnic dan in ah paito hi ung ei. Hih tengah hih tawh a paito ding hi hang ei le maw, i mawtaw tawh hi in ah. I mawtaw zong hoih mahmah, ciankhan mahmah maw. Hih khawng a neih dia pen hih sangah a hoih zaw om tuan lo ding cih ding phial hi. Cih ding phial hi ei maw. In ah nuam sa vitvit lai mahmah ung ei. In ah, hih tengah hong en hithiat khat om in ah, tua in ah kua hiam cih leh Pu Cin hi ei hi maw. Pu Cin in ah nang na en hithiat in nui hithiat se ve. Aman pen ngai in ah inn kim khawngah ngom den se in ah lut zel in maw. Thupi mahmah ei. Hih tawh ciah to ding hi hang ei. Cidam takah inn tun nading zong thungetna nong na helsak ciatciat dih vo guai. Tu in ah a paito caucau hi ta hang ei le, paito hang ei, paito in lam sia pian in ah hih kim teng pen maw, khua sungah lut to ding hi ta. In ah lawmnu in ah video zai in ah, KT Channel pu in cycle hawl ei ci mawk in ah. Cycle hi, cycle pei hi neite hawl kai ta ve le maw. Cycle pei hi neite hawl to sak khong ei a man. Hih pen khuathak ka khua uh lut toh nading lian maw. Lut toh nading lian, a lamkawi, lamkawipi khengto lian ung ei. Ma theitak kung ma mi omna sak deuh pana a khua sung uh a kilut phei lian ding hi, a kilut to lian ding hi in ah. Tua pan bel ei leh sauvei pai kul nawn lo ko a pen i omna pen ci ni maw. I khualai, Pasian thupha tawh khualai hi, khuanawl lam hi lo in ah, khualai lian hi bilbel ahih manin ah, a lang khawng paito leng pial phei pah kul lel maw, a lang, khualai zang lian hi di. Khuangiam penpen lam, khuanawl le luhcil Tedim lam pan pai leng khuanawl, tuate gel tehkak leng tua i laizang lian khawng khat hi ding hi ung ei. Tu in ah pai ceuceu hang ei. Khua sung bel hi dan hi ei, ka ti a hi na maw. Video zaihte zong siam ahih ciangah et nuam mahmah ei. Ka ti a hi na nuam sa peuhmah ei, tungah tuangte zong nui hekhak geu ei. Suang guhlak khawng a tuan bauhbauh sang maw. Hi dan bel na nuam zaw ai ve. In ah a ciah zong na om kawmkawm in ah, den in ah, i tuah tung lamah zong van sem khawng na na om maw, mawtaw. Ko bel hih lamah divert ci in ah, mawtaw a nung lam tuak kizomsak in ah, mawtaw a van maw, tua dan a kilaih ziau ci dan lam, tuate divert ci in ah. In hih teng san pen themcik khat to se in ah, speed lak pian kei le lem lo in ah, taito tautau hang ei. Tun ma i muh pen hih takah sikkang tawh ki-um inn san pen tua i mai-ah pial phei ding hi hang ei, khuasung lampi lamah maw. Khuasung lampi lamah pial phei ding in ah. Hih tengah pial phei ding. Khualai zang lian pen den ciangin hong gen ning in ah, volleyball kuan maw, bawlung betna tual om in ah, tua pen khualai zang, khualu khuataw i laizang pen ding a kituat hi ei maw. Ko a pen tua Kim hi pah lian maw, tua khiang hi pah ziau. Ina lam na lo maw, tui tampi hi nawn lo ina. Tai toto lai hang ei, tai toto lai hang ei. Hih pen lampi pen hiah i nuai-ah lampi khat nih, lampi nih maw le khat hi ina, i nuai-ah om khin maw. Tuate hih i tungah i vei lamah tua zong lampi om, i pilan maw, tuan lai ina hih pen pilan lo khuasung lampi a pai phei hi hang ei maw. Hih i lut toh nading lian pen bawlung betna tual hi a, hih teng maw, mi inn om lohna teng. Hih phei teng pen bawlung betna tual hi ina, a tual zong hoih taka kibawl ahih cianga hoih sitset lai mahmah maw. In, ei a pen hih tual khiang pana hiah sang lampi ah paisuk lai ina maw. Sang inn lam lah hi, zato inn lam lah hi, tua ciang ina center camp lam zong lah hi. Ina, tua teng khempeuh kigawm khawm lampi hi bel maw. Lampi a lun mahmah hi, hi lampi lian bel. Ina ei a pen tu ina kimu dektak ta ei. In a kimu ding hi ta ei. Hih kheng phei ding ina, hih sikkang inn i muh i zom lian i pai in ci. Tai phei tai to hang ei. Hih teng a nat sian kilkil na teng hi a, hi hi. Tung ta hang ei le, tung ta hang ei le. Awle, a tawp dong nong etsak manin a nakpi takin a lungdam ei le maw. Tua zah ciangin video thak tawh kimu kik ni le.